Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'du. Faqala ta'ala, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa anna hadza sirati mustaqiman fattabi'uh wa la tattabi'us subula fatafarraqa bikum an sabilih. Dzalikum wasaqum bihi la'allakum tattaqun. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, usikum bi ashabi, tsumma alladzina yalunahum, tsumma alladzina yalunahum. Alaikum bil jama'ah wa iyyakum wal firqah, fa inna syaitan ma'al wahid wa huwa minal isnaini ab'ad. Man arada bahbuhatal jannah falyulzimil jama'ah. Alaikum bil jama'ah wa man syadzza syadzza finnar. Sadaqallah wa sadaqa rasulih. Ya hadirin hadirat kaum muslimin muslimat yang dirahmati Allah, alhamdulillah. Puji syukur kepada bareng-bareng sampeang uleq netiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Si masih nyadiq ite berbagai macam nikmatne, sehingga alhamdulillah, leq jelo sine malak ite pada bareng-bareng lanjutang muzakarah te. Alhamdulillah, jemaah sekalian, muzakarah te saat sine, ite masih leq 10 pertama bulan baru, bulan Muharram, taun 1447 Hijrah. Insyaallah ite kisaran tanggal 6 bulan Muharram. Bersyukur tipaq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Si keduane, selawat dan salam semoga tetap tercurahkan tipaq Rasulna Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sing ngajar ite, sing bimbing ite berbagai macam pengajaran dan bimbingan dalam te pada ngelaksanayang ajaran agama. Jemaah sekalian, Rasul sallallahu alaihi wasallam bersabda dalam hadisne ngenang, "Afdalun nas al-mu'min al-alim." Artine, seutama-utama manusia, manusia si beriman. Ya, beriman si sadu leq hal-hal si nyata, bareng si sadu leq hal-hal si ghaib. Jadi, seutama-utama manusia, sabda Nabi, al-mu'min al-alim, yaitu dengan si beriman kanca dengan si bedue ilmu. Ya kumbeqne, alladzina inihtija ilaihi nafa'a. Lamun hanya beriman doang, lamun ndaraq ilmune, lamun araq dengan berhajat kurang manfaatne. Arti berhajat sine, ye naraq dengan mele nauq hukum-hukum agama, hanya ye beriman doang laguq ndaraq ilmune, tentune kurang manfaatne. Ya, kurang manfaat, baik de masalah muamalah, masalah akidah. Ya, ketika ne beketuan masalah-masalah agama, hanya dengan beriman doang laguq ndeqne bedue ilmu, tentune kurang manfaatne. Ya pun Nabi dalam hadis, seutama-utama manusia adalah manusia si beriman kanca manusia si bedue ilmu. Lamun araq berhajat dengan ie, araq manfaatne, wa inistaghna anhu aghna nafsah, lamun ndeq araq dengan butuhang ie, ya, lamun ndeq araq dengan berhajat leq ie, cukup untuk diriqne sendiri. Artine, apapun si ne gawe di dalam agama sine ndeqne ngapal-ngapal. Ya, gawe ibadah segalane sine berdasarkan hukum-hukum Allah Subhanahu wa Ta'ala, karena pengetahuan agama no. Dia kemudah-mudahan sekalian te sine, insyaallah, lem beriman yang pada-pada hadir jelo sine, tentune panggilan dengan iman. Ya, panggilan iman. Kali masa Nabi, ketika naraq sahabat tipaq masjid, langsung Nabi ngenang, "Isyhadu bil iman." Saksiang ya, ampun taek nyebut ya, ino panggilan dengan iman. Ite pun ampun te pada hadir di majlis-majlis ilmu ataupun di tempat-tempat ibadah, si nanggor ite adalah keimanan. Kalau dengan ndeqne beriman, be sekuat-kuat nanggor ye, ndeqne mele dateng, ya, tempat ibadah. No, tapi karena beriman, Jadi hadir di tempat-tempat ibadah. Nah, ini yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi, apa nak nyebut ya si Nabi, seutama-utama manusia di sini dua, al-mu'min al-alim, dengan si berimu kanca dengan si beriman kanca dengan si bedue ilmu. Bahkan dalam Al-Quran, "Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajatin." Allah Subhanahu wa Ta'ala ngangkat derajat dengan si beriman kanca si bedue ilmu. Dia nah hanya beriman dan antara ilmu nah, ya si angkat na derajat na si Allah sina adalah dengan beriman kanca dengan berilmu. Jemaah sekalian, kan pertemuan ta leq saat sini sebagai bentuk ta pada muzakarah, jadi ta pada roman ta dengan hadis, ya, riwayat dengan sahabat arana Abi Ruqayyah Tamim ibni Aus Ad-Dari. Eling ulama sigira nulis-nulis keterangan hadis, sahabat sini awalnya ia dengan Nasoro, ya, dengan Nasrani, mara bahasa nengkena mualaf, ya. Ya, mualaf, agamana sebelum Islam adalah agama Nasoro. Ngatan telu agama sini, agama langit, yang penanan lam yakunil ladzina kafaru min ahlil kitab. Si kenana ahli kitab no Yahudi, Nasrani kanca Islam, ya. Ya kenana ahli kitab. Agama sino, jadi ya wahyu, apa nana petunjuk na sino datang na lenga langit, bedue ya kitab-kitab suci. Kan seorang sahabat Abi Ruqayyah sini, seorang Nasoro, ia tama Islam pada tahun ke-8 Hijrah, pada ya mara sahabat arana Muawiyah bin Abu Sufyan. Ia tetap di Madinah, pindah tipaq Syam, nyebut ya, ketika wafatnya sahabat Utsman bin Affan. Sahabat Utsman bin Affan wafat kenjekana baca Al-Quran, ya. Ketika na wafat Utsman bin Affan, sahabat Abu Ruqayyah sini pindah ya, ya. Pindah tipaq Syam, nyebut ya, ya sini ninggal dunia leq Palestin, ya. Di Palestin taoqne ninggal dunia pada tahun ke-40 Hijrah. Ketika apa? Berakhir, ngena nyebut ya, kepemimpinan Khulafaur Rasyidin, Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali. Tahun 40 Hijrah ini wah jeraq wah Khulafaur Rasyidin mimpin, ya. Terakhir si mimpin umat Islam sina Ali bin Abi Thalib, berakhir pada tahun ke-40 Hijrah. Apa kelebihan nang nyebut ya? Ia si pertama kali noloq di dalam masjid, ya. Noloq di dalam masjid, pernah di dalam sampai ke masjid sina, ini sahabat Abu Ruqayyah. Si keduanya sina ngena, ia ngendeng izin tipaq sahabat Umar bin Khattab, nyampeang agama sina melalui cerita, hikayat-hikayat, ya. Kalau mun araq dengan ngaji sambil bercerita tarikh doang, berarti ia ngikuti sahabat Abu Ruqayyah. Yang ngendeng izin tipaq sahabat Umar sambil ne, apa, nyampeang kisah-kisah, bit pelajaran-pelajaran penting. Nah, ini lakuangne si sahabat arane Abu Ruqayyah. Ya, Abu Ruqayyah sini yang dengan Nabi, langsung dengan Nabi yang tersebut ya sanad dengan si ahli hadis num. Apa ngena bercerita Abu Ruqayyah, anna Rasul sallallahu alaihi wasallam menyebut ya qal, Nabi ente bersabda ngenang ad-din an-nasihat, agama sine tepada saling nasehatin. Ya, tepada saling nasehatin. Dedengar le dengan anu mun ngaji ke tepada saling badaq, ndak kajuman, ndak kan. Maka kena dirine, umpahne dirine nang haram kule atas depadang ne. Artinya apa tene? Sebuah ungkapan ketawaduan, sebuah ungkapan jalan muzakarah, ya. Ita pada muzakarah. Ya kumbekna, karena perjalananne leng Nabi ente ndak gitaq nengke, gitaq leq akhir. Ya. Gitaq leq akhir no gitaq nyebut ndak gitaq nengke. Ya, lebih akhir no, akhir kehidupan no. Kena lueq gati riwayat-riwayat nu dengan awalnya kurang bagus, ternyata akhirnya taatnya luar biasa sampai ninggal dunia. Bahkan ada dengan awalnya to taat, akhirnya ternyata dia bagus. Misalnya, leq sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam arana Abdullah bin Jahsy, ya. Abdullah bin Jahsy sini bareng ya sembahyang bareng Nabi leq Mekah. Ayo. Bareng ye ngaji bareng Nabi leq Mekah, ye ninggal leq Mekah beselamet ye. Laguq kan takdirne lain. Ketika perintah hijrah, yang pun ke tahun hijrah, 147, sine tapang ye sahabat Umar bin Khattab. Ye kumbiqne tahun baru hijrah, sine hitung hijrah Nabi, ba Umar bin Khattab doang, ye ndih. Bekan ndeqne tanggal 17 Ramadan, bekan ndeqne Ramadan tahun baru hijrah teh. Ya, bekan ndeqne kelahiran Nabi ente, ye kumbiqne bitne si Umar bin Khattab ne, tahun baru hijrah teh sine adalah hijrahne Nabi lengan Mekah tipaq Madinah. Siq naoq ye Umar bin Khattab. Laguq paling tidak ite anu ngira-ngira ye, mungkin semangat no, ya. Mungkin semangat no. Araq sahabat anak Abdullah sine, semamaqne si Ummi Habibah aranne, sampe-sampe leq Habasah, kawan murtad, ailah. Apa araq murtad? No gantine agame Islam no ngadu agame lain. Murtad, ya coba, ya. Sampe akhir hayatne, bayangang sahabat ne, ya, kejaq Nabi, ya, bareng leq Mekah bareng Nabi, solat Nabi solat, ya, ngaji, ngaji, ya. Laguq ternyata akhir hayatne agame lain. Lamun te ngadu dalil Al-Qur'an, "May yabtaghi ghairal Islami dina, falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati laminal khasirin." Sai-sai mbit agame selain dengan Islam, menyebut ya, pasti tolakne siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena agame siq teterima siq Allah adalah Islam. "Innad dina indallah al-Islam." Agame siq teterima siq Allah adalah Islam. Yang benar Nabi ente nang, "Ad-din an-nasihat." Agame sine tepade saling nasihat. Lamun araq keliru, lurusang. Dagangan tugas no. Ite kanggo nang kafir ngene mah. Nerake ndeqman mate, ndeqman masih. Kita akhir hayat. Yang pun sering dedengar le, ngantos amun ngaji, ngadu ayat, "Idza balagatil hulqum wa antum hina idzin tanzurun." Lamun de, apa nyebut ya, lamun sampe nyawante leq tenggorokante ngene, tene taoq tegita untungte, ruginte, sapehte, untung kita lun akhir hayat no. Ndeq nengke, nengke ini te masih dalam perjalanan. Deh, duit sekitar te apa bagus awalne sudah lemah, lemah. Sun tinggalangne agame nunda. Kan no. Duit dengan awalne ne pacu, bajangne suwe-suwe toaqne pacu luar biasa. Bareng araq seorang tokoh sufi aranne dengan tasawuf ne, ye ndeqne baniang tukang ngerampok, mare bahasene. Leq sopoq malem ngene ye ngerampok balen dengan tahajud. Ya. Kenjekene tahajud, epen balene, dengarne Quran, tono toqne ngenang kutobat, kutobat, kutobat. Ya. Kerane gile siq dengan, ya, kerane gile siq dengan, ternyata jari ikutan para ulama-ulama tasawuf ini. Ya, awalne luar biasa. Ini cuma sekalian, di yang Nabi dalam hadis ngenang ad-din an-nasihat, agame sine terus doang te pade saling nasihat, nasihatin. Qulna liman ya Rasulullah? Ya, qulna, sahabat begatuan, napi siq kami saling nasihatin? Nabi bejawab empat hal. Pertama, lillahi, saling badaq tentang Allah. Wali kitabih, saling badaq tentang kitab Allah. Wali rasulih, saling badaq tentang Rasul Allah. Wali a'immatil muslimina wa ammatihim, saling badaq tentang imam-imam, ikutan-ikutan dalam Islam. Empat hal sine. Ya, pertama, saling badaq tentang Allah. Jemaah sekalian, kita alhamdulillah, araq kitab suci Al-Quran di tengah-tengah. Dengan siq nyembah berhala, pada dasarne ye mete Allah. Mele mengenal Allah. Payu araq dengan nyembah batu, araq dengan nyembah sampai nengke dengan Jepang no matahari Tuhan. Bayangkan. Pinter-pinterne dia petunjukne beda. Ya, sampai nengke nende wayang matahari, araq dengan berhala-berhala, bayang. Sebenarne, ye mete mengenal Allah sebenarne sine, ya. Sebenarne mengenal Allah laguq secara pandangan Al-Quran kan pemahamanne ternyata setelahne petunjuk Quran, ternyata istilahangne ye syirik. Dengan nyembah berhala, syirik. Dengan nyembah matahari, syirik. Dengan nyembah bulan, syirik. Laguq pada dasarne manusia sine mele mengenal Tuhan. Maka itu alhamdulillah, leq agamante araq kitab suci Al-Qur'an. Leq antarane, "Wa ma arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilaih annahu la ilaha illa ana fa'bud." "Wa ma arsalna min qablik," nah, kami ngutus seorang rasul, firman Allah, sebelum engkau Nabi Muhammad. Sindeq neman side Nabi Muhammad, mara basene, utus kami beberapa rasul, illa nuhi, kecuali Nabi Rasul no sadeqku ye wahyu. Due modelne, araq lembaran-lembaran tesebut suhuf. Seperti Quran surat Al-A'la, "Suhufi Ibrahim wa Musa." Sadeqne Nabi Ibrahim suhuf, suhuf Nabi Ibrahim, suhuf Nabi Musa, siq ndeq neman turun kitab Taurat. Kan Al-Quran, deh. Lamun araq dengan baca yang kitab Quran surat Al-A'la, leq akhir ayatne ngenang "Suhufi Ibrahim wa Musa." Arti suhuf no lembaran-lembaran. Yang Al-Quran ngenang seni neman ke Nabi Muhammad, wah utus kami beberapa rasul. Rasul sine sadeq kami ye wahyu. Apa isi wahyu sine? "Annahu la ilaha illa ana fa'budun." Wahyune isine, ndeq naraq Tuhan kecuali aku. Ini isin wahyune, dengan Nabi Adam, Nabi Idris, Nabi Nuh. Ini isine tauhid. Ya, "Annahu la ilaha illa ana." Ya, yakinang bahwa ndeq naraq Tuhan selain aku, ling firman Allah, "Fa'budu," karena aku sine Tuhan daripada aku, daripada sembah. Pertanyaan due, you know. Pertama, ite idup sine tepada ma'rifatullah, no kan? Tepada kenal Allah Subhanahu wa Ta'ala siq miaq ite. Oke lah, dengar dalam munajat deh. Dengan Tuhan mun ngajar apa ne? Taoq deke Allah, mbe care tenaq Allah no taoq diriq te. Mbe care tenaq diriq te, laeq ndeq taraq nengke, ngene lah sederhana. Laeq ndeq taraq nengke araq. Sing araqang ite, nuh. Deh. Ya, misalnya tiang taun lahir taun pitu sekeq, atau taun 70 benih naraq ite, nuh. Ya. Taun 70 sekeq wah araq ite. Sing araqang ite adalah laeq beci ite nengke wah beleq, wah. Siq miaq ite beleq, sederhana. Ndih, ajian laeq nung, nung dengar tiang kan bareng ngajari kan. Tengenal diriq te dengan tengenal Allah. Bengenal diriq no, laeq ndeq taraq nengke araq. Araq te pun ine malik gen tipaq ndeq, kan? Bates sine ite siq usie no. Ine modelne, laeq beci ite nengke beleq ngene. Angkung keyakinan te dengan Allah no, ya. Yen de bau miaq diriq de bajang malik ngene, aku diriq de Allah sampai kena ongkat. Mun de bau. Bau ke side. La ilaha illallah. Ya. Angkung keyakinan sine. Laeq beci ite nengke beleq ite. Siq miaq ite beleq adalah Allah. Inilah ngan tengenal. Nah, pun mun tengadu istilahne bahasane, "Man arafa nafsah faqad arafa rabbah." Sai sino dirine no Tuhan. Nah. Lamun tah taoq diriq te, taoq te Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni apa nana? Ajaran-ajaran tauhid ni ajaran para nabi dan rasul. Angkan ite sine, pertama, tetaoq Allah siq pade miaq ite. Siq keduene sine, tesembah Allah siq miaq ite. Ndaq ke tesembah selain siapa, selain dengan Allah. Siq tesembah no siq miaq ite. Ya, tetaoq Allah siq miaq ite, siq keduene tesembah Allah siq miaq ite. Napa na? "Qul ya ayyuhal kafirun, la a'budu ma ta'budun, wa la antum abiduna ma a'bud, wa la ana abidum ma abadtum." Araq jane sesembahan, araq care beda ya. Siq tesembah kance carante nyembah. Kan beda ya, araq dengan ite nyembah Allah, ip ya. Araq dengan macem-macem sembahne. Araq te care, ite carante nyembah, terutama sembahyang, muftatahatun bit takbir, muhtatamatun bit taslim. Lamun kita dengan luar agama kan macem carane ibadah. Nah, ini pun harus berbeda carante. Ite nyembah Tuhan Yang Maha Esa, araq carante pade nyembah. Ini Quran surah Al-Kafirun. Lalu belum mun ndeqne besopoq bau ngene nyebut ya, Pak. Lakum dinukum waliyadin. Ini keuntukan agamana, untuk ta agamanta, laguq tetep sebuah kewajiban, leq dengan si bedoe ilmuna sampeang kebenaran si dateng lelengan Allah, tetep dakwah. Ya, tetep tedakwah, yene syarat sembahanne dakwahin ya, ndaq ponis ya, yene syarat carane nyembah, ite dengan cara takbir ya ndeq, badaq ya no kenene sino, lakum dinukum wali adin. Nah, di ayat sini, yang pernah muncul istilah leq ulama ngaraninnya tauhid uluhiyah. Apa arane? Tauhid uluhiyah, sopoqang Tuhanne melalui ketinggian ketuhananne. Ya, apa tauhid uluhiyah nyebut ya. Sedangkan ayat lain, "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." Ngene. Hewan-hewan melete si idupang ne sine ndeq naraq absen tesade rezeki siq Allah. Selapuqne wah tetepangne rezekine siq Allah, siepangne wah ya. "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." Nah, mun te nyebut ya sine, ling ulama tauhid, lengan dengan tauhid rububiyah. Ite nyopoqang Allah melalui ciptaanne. Yang penengenang Rabbil Alamin, Tuhan si ngatur sekalian alam. Yang pada ayat selain, "Wakhtilafil laili wan nahar la ayatin," ngene. Pergantian siang dan malam. Terdapat tanda-tanda kekuasaan Allah. Mana beberapa jam peteng deh. Peteng ite tanda terutama kau benar ya. Ini tanda-tanda keberadaan Allah, kekuasaan Allah. Gantina ya siang dan malam. Beberapa jam malam, beberapa siang jadi malam, beberapa malam tu siang terus doang ya. Membahasakan hasisan. Mana hasisan tu membahasakan per detik. Terus bergerak. Ya. Ini tanda-tanda lengan keberadaan Allah, kekuasaan Allah. Sehingga ang matahari sina, no, yang pada sebut ya tauhid rububiyah. Tegitaq ciptaan-ciptaan Allah ne lengan te pada ngenal Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nih, sedangkan mendengar dua ayat, apa nyebut ya, walillah, ngene nyebut wa Allah la ilaha illa huwa lahul asmaul husna. Yang pernah sebut jaran tauhid asma was sifat. Sopoqang Allah ne melalui nama-namanya, melalui sifat-sifat. Nah, kalau mun te nyebut ya nama-nama Allah, sifat-sifat Allah, nah, neh teharapang si ulama tauhid ne lengan te pada bertauhid kepada Allah melalui sifat. Nah, kamu tiang kita leq beberapa keterangan tauhid, kedua sine, nggih, pertama ling ulama, laguq ne be, ndeq naraq hadis nyebut ulama. Ya, tauhid uluhiyah, tauhid rububiyah, tauhid asma was sifat. Leq sopoq ngenang tauhiduz zat, tauhidus sifat, tauhidul asma, tauhidul af'al. Apa tauhiduz zat? Sopoqang zat Allah. Apa tauhidus sifat? Sopoqang sifat Allah. Apa tauhidul asma? Sopoqang aran-aran Allah. Apa tauhidul af'al? Sopoqang perbuatan-perbuatan sino. Kareng temeraktikang ya, ngono nggih. Yang tena tauhidus sifat misalnya, maka penjelasan dengan ulama ini mana tauhiduz zat sino, ndeq naraq si maujud hanya Allah penjelasan. Ndeq naraq si ngaraqang hanya Allah, wujud gairullah tiada pada hakikatne. Selain dengan Allah ne, ndeq naraq pada hakikatne. Mare ibarat ne nyebut ya, seperti selain dengan Allah, misalnya makhluk selapuqne ne mare bayang. Tade bayang, ndeq, tade bayang deh. Ya terang nengke ni musim mendulit jerang ngaji nengke, gitaq bawaq araq bayang. Ya. Bilangan bayang no. Diriq de. Ndaq mungkin naraq bayang no lamun ndeq naraq sipin bayangne sebenarne ndeq naraq pada hakikatne. Ngono sine. Mantu ya, nggih. Yang pada sebut ya toloqangne ya hakikat. Ya tauhiduz zat. Ini penjelasannya. Sedangkan lamun tauhidus sifat, artinya sopoqang sifat Allah. Apa kenana? Zahirangne sifatne Allah sine leq makhluk. Lengan temandang sifat Allah. Zahirangne ye. Zahirangne ye. Allah ne idup. Idup kite. Tulu ne leq awak koh. Lengan te kite ye napas si sugul te. Tulu ne pantu zahir. Zahirangne sifatne Allah ne leq makhlukne. Terutama ite si jari manusie. Ya, zahirangne ye. Tempat memandang sifat Allah. Nah, ngetang sifat Allah menyebut ya. Ini pun disebut dengan tauhid sebenarnya. Sine kadang-kadang araq kene sine mahamin ya. Araq ini kene ndah. Yang buta contoh hang ya kanca hijrah Nabi ente sine le tauhidul af'al, sopoq pegawean no. Apa ngene? Leng ulama no la fa'ilun illallah. Ndeq naraq si epen pegawean pada dasarne datengne lengan Allah. Apa leng ulama tauhid ne nyebut ya, lamun araq jika ada sangka, sangkan te araq epen pegawean Allah, ya ada syirik. Lamun te baca Quran, ya mudah, apa ngene? Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Allah miate selapuq te barang apapun site pada gawe. Wa mane secara bahasa ma nakirah bimana syai'. Selapuq site pada gawe sine adalah datengne lekan Allah. Amno kan deh. Yang potong kitang ya, kanca Nabi ente hijrah lengan Mekah tipaq Taif aran. Apa aranne? Taif. Ya aranne hijrah makani. Hijrah tempat lengan Mekah tipaq Taif. Kumbene Taif, karena araq keluarga Nabi tu harepangne gine nerima dengan bagus. Ndeqman sampe tono wah le tele-tele bajang Taif nung. Lentongne Nabi ente bedaraq. Sampe peleng malaikat dalam kitab Barzanji no beceri apa nyetang ite, ngendeng malaikat no gine ngendet si gunung. Coh de mele doang Nabi Muhammad ngene, ya, gunung ini aku ngendet ya ngene. Laguq kan merebasa dengan tauhid ne, Nabi ente ndeq ne gitaq ya, si gitaqne sumberne datengne lekan Allah. Yang pun Nabi ente marah bedoa ngenang, Allahumma hdi qaumi wa innahum la ya'lamun. Ya Allah, sadiq kaum kene petunjuk, ndeq ne mano aku masing. Doa yang si Nabi, ya. Yang pada sebut aran tauhidul af'al, sopoqang selapuq pegaweanne sumberne datengne lekan Allah. Yang pertama tepraktikang ya, mun araq dengan te gitaq gawene bagus, misalne sekedar diri te berlindung kepada Allah. Mudah-mudahan ta sare te merehembe si gitaq te den wah gawe kebagusan ganggan. Syukur ite sadiqne girang ngaji, girang sembahyang, girang beramal, segalane syukur. Nggakne sine pantu, ya sine. Ya naraq dengan te gitaq nyanyang waktune ba, nggak-nggakne tane te berlindung kepada Allah. Ndaqne sadiq ite merehembe sine. Nah, datengne lekan Allah. Ino kan, ndih. Ya maknawi si tebut aran tauhid sino. Yang ketauhidan ini mun te kembali tipaq dakwah Nabi, tauhid ini ajaran pertama si ajarangne si Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lamun tah ngenal Allah, yang pun Nabi dalam keterangan hadis, kun ma'allah. Piaq diriqde bareng kance Allah. Nah, wala takun ma'allah, lamun ndeq deman bau bareng kance Allah, takun ma'a man kana ma'allah, de bareng kance dengan si bareng kance Allah. No kan? Mare base jamakne, mun te mele pacu, insyaallah pacu ite, lamun te bareng kance dengan pacu. Lamun te mele girang zikir, melete berzikir, laguq dengan dia zikir kancante, nini begin berzikir kire-kire. Ine. Mun de mele senger, no dengan si jual minyak senger no. Mele de senger, bengkel-bengkel atau bedekili, dorong de senger. Ini sederhana, nah, ndih. Ini kan Bapak Nabi nang kun ma'allah. Piaq diriqde bareng kance Allah. Mun te pade girang bahyang doang kan, bahyang zikir kan, mun te bace Quran, "Fazkuruni azkurkum." Lamun de pade inget aku, ingetku side. Sembahyang ite inget Allah, berarti inget nah salat, berarti dekat dengan Allah, terus ite beserta dengan Allah. Kelueq carane, mun te gitaq beberapa kitab, carane Ulama no jelasang ite tentang Allah. Ite ngebaca hadis kursi ngenang apa namanya nyebut ya, kursine ibarat perbendaharaan tersembunyi. Ya, wa khalaqtul khalqa, yang pun kepiaq makhluk ino lengan ndeq pada ngenal aku ngene. Maka rugi ite ketika ne piaq siq Allah, ndeq tekenal Allah rugi ite. Piaq ne te alam ne laguq ndeq tekenal Allah rugi ite. Yang pun dalam keterangan hadis kursi ne ngenang ku ibarat perbendaharaan tersembunyi, kuntu kanzan makhfiyan fa khalaqtul khalqa fa bi arafuni. Aku ibarat perbendaharaan tersembunyi, yang pun kupiaq bumi alam sine lengan ndeq pada ngenal aku. Yang pun kupiaq ndeq pada ngenal, ake ndeq kenal aku. Kepala Quran nang fi anfusikum afala tubsir, diriq ndeq pada. Lamun ndeq pada perhatian ya ngene nyebut ya si firman Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang pernah ada istilah dah dengan belajar ini ya. Lamun nyebut awak te sine istilahangne ya ampun ngenang martabatne ahadiyah, wahdah, wahidiyah. Luar biasa ulama. Karena sembahyang sereng tegawe ya, bayu paling tidak leq magrib, kumbe ne telu rakaat ngene ake tekenal tajalli zat Tuhan no langan telu, ahadiyah, wahdah, wahidiyah. Sebenarnya tujuannya sebenarnya ke terus doang kepada dekatan diri ta kita pada makrifat kepada Allah. Nun. Yang penara dengan sigirang arane ilmu tarekat hakikatne pelajarine martabat tujuh nengaran ini ya, ahadiyah, wahdah, wahidiyah, alam ruh, alam misal, alam ajsam, kanca alam insan. Menteg ite tingkatane insan terakhir. Alam insan nyebut ya. Apa insan? Alam manusia. Ite sine ya kan. Terakhir alam insan yaitu alam manusia. Ya Nabi ne mare misal ulama usulne ngenang la ilaha illallah, tamangne sifat Allah si 20. Harapan apa ketika tenang la ilaha illallah? Wah paham ite, inget ite sifat Allah si 20, nafsiyah, salbiyah, ma'ani, kanca ma'nawiyah. Yang modelne, ya. Yang no sini istirahat. Yang ketika tenang ahadiyah, wahdah, wahidiyah, tao ta asal kejadian ta ahadiyah. Angka kumpul leq kul huwallahu ahad. Kul huwallahu ahad. Hu ini arane nama zat yang wajib wujud. Allah ne nyebut ya, nggih. Allah ne zat yang wajib wujud. Hu ne nama ne nyebut ya. Sedangkan ahad ne ahadiyah martabat la ta'yin. Laguq lamun tiang biasa dengan katakanlah dialah Allah yang Maha Esa. Ini kan mun tiang nang kul huwallahu ahad, aku kul ini kembali kepada Rasul. Hai Nabi Muhammad merabasna huwallahu ahad. Yang Nabi dalam hadis ini sebutne ngenang lillahi, saling badaq tentang Allah. Akan ite si hadis ini mana-mana sifatne ke asmane ndak ndeq te pada makrifat. Ya, kenal dengan apa sifat Allah, kenal dengan asma Allah, ya kan? Ya, ketika kenal asma Allah, hafal juru aran-aran. Karena Abu Hurairah, Nabi ngenang man hafadha asmaul husna dakhalal jannah. Sai-sai ngapal nama-nama Allah yang baik tama surga ya. Man hafadha asmaul husna dakhalal jannah. Sai-sai apal nama-nama Allah yang bagus, artinya asmaul husna. Nah, ini tentang apa? Lillahi, tentang Allah. Kan ilmu makrifat si paling benar adalah kitab suci Al-Quran. Deh, untuk mereka kenal Allah dengan luas, tentunya pahami Al-Quran. Dah hanya baca ya, pahami Al-Quran. Mele te ma'rifatullah, sumbacaan te alam taro kaifa, jawab tanya. Tapi te ayat tauhid. Ya, kenane sine, tapi te ayat tauhid sine, caran te ngenal Allah ketika te memahami kitab suci Al-Quran. Si kedua, na wali kitabih, nyebut ya, saling badaq tentang kitab Allah. Ya, luar biasa, na kitab Allah, turunang wahyu sebagai pedoman. Dengan para nabi rasul, mara bahasa si beru, araq ia berbentuk suhuf, araq berbentuk kitab. Ya, kitab sine tulisan wahyu kenane. Laguq leq Al-Quran Al-Baqarah sing nang dzalikal kitab la raiba fih, maksudna adalah Al-Quran. Pamaklumin te kitab sine, ya, araq aranne kitab Zabur secara urutan. Nggih, kitab Zabur tipa Nabi sai, Nabi Daud alaihis salam. Di dalam kitab Jawahirul Kalam, bab tentang masalah tentang kitab Allah ne sebutne bahwa kitab Zabur sino ngene isine sino pertama adalah ad'iyah. Pertama ibadah. Si kedua doa-doa. Si ketelu zikir-zikir. Si keempat mauizah, pengajaran-pengajaran. Si kelima ne hukum. Ini isi lengan kitab Zabur turun tipa Nabi Daud alaihis salam. Wah, lamun angane ba ndeq naraq manusia araq gen nolak ini, kumbene, wah, araq kitab petunjuk lengan Allah. Ya, lengan Allah kitab sine, lengan Nabi Adam terus kitabne, laguq si jelasane nyempat sine, si berupa kitab, serine berupa suhuf. Suhuf ada dua sebut dalam Al-Quran, Suhufi Ibrahim wa Musa. Ini kitab Zabur turun tipa Nabi Daud alaihis. Sedangkan Taurat sine tipa Nabi Musa alaihis salam. Isine nyebut ya, pertama tentang hukum-hukum syariat. Ya, lamun tegita leq kitab apa aranne Nabi Daud sine si masih sampai nengke sebut dalam hadisne adalah ibadah kance puasa. Ibadah terbaik nyebut ya, ibadah Nabi Daud alaihissalam, puasa terbaik puasa Nabi Daud alaihissalam. Ya, kumbene terbaik karena sum yauman wa aftir yauman fasiyamu dzalika siyamu Daud. Sejelo puasa, sejelo ndeq. Ya, paling bagus. Maka sesi te bau isi te mampu ite nengke ndeq te puasa, jemaah puasa ite, so puasa ndeq tenodang ya. Luar biasa, paling tinggi lah ini. Ya. Puasa Nabi Daud alaihissalam. Sebutne si Nabi, puasa paling bagus, puasa mare Nabi Daud alaihissalam. Lamun syariat kan, ite puasa Ramadan si wajib. Pire puasa wajib dalam Islam? Pire puasa wajib? Telu aturan te ndih. Pertama, puasa Ramadan. Si kedua, puasa nazar. Si ketelu, puasa qadha wajib. Lamun selain sunat. Termasuk nengke tanggal 6, apa nengke, jelo apa ne? Tanggal 6 balu. Eh? Tanggal 6 ndih, jelo Rebu. Piran tanggal 10? No. Cuma tanggal 10 no araninne puasa apa? Asyura. Nah, kan? Sunat. Puasa Asyura sunat. Jemaah, jelo apa jemaah? Kemis. Mun ndeq puasa, ndeqne wajib. Sunat. Laguq lamun araq de rubin sakit tidak Ramadan, ndeq mele puasa jemaah, wajib. Tame sunat. Laguq lamun ndeq niat sunat, ndeqne bau nanggung qadha puasande. Lamun teqadha sine wajib, ya. Nazar sine wajib. Maka puasa wajib Islam telu, puasa Ramadan, puasa nazar, kance puasa qadha. Selilangan sine sunat, ya. Laguq paling bagus puasa dengan Nabi ente sine mare puasa Nabi Daud alaihissalam. Pasti si 360 jelo sine, 180 jelo puasa, sesene sine makan dine puasa. Lamun Islam, si 12 bulan, berarti si 360 jelo ne si wajib, hanya si sebulan. Baik si 28 jelo maupun 30 jelo. Araq ide bau mare puasa Nabi Daud ini, ndih. Ai lah yang mare puasa luar biasa, ndaraq wah tinggian. Paling bagus puasa, mare puasa Nabi Daud alaihissalam. Laguq te harepang, mbe si sanget anjuran no mare rubin, puasa Arafah, Zulhijjah ndih, puasa apa aranne, puasa Tarwiyah kan, ya, atau mungkin leq Syawal, puasa 6 jelo bulan Syawal. Nah, nengke Muharram, puasa Asyura, ndaq telupaq ndih. Laguq lamun ndeq tingkatanne telu ngene nyebut ya. Lamun ndeq puasa araq sejelo, jemaq leq Ahad doang derajat paling rendah. Ketelu sine, ya. Ndih. Nah, si pertengahan sine, Mulai puasa leq jelo Sabtu kanca jelo Ahad, dua jelo. Aranina ini sunnah hamiyah. Apa aranna? Sunnah hamiyah. Apa aran sunnah hamiyah? Apa aran sunnah hamiyah? Keinginan Nabi. Karena leq Nabi pada waktuna puasa tanggal 10 bulan Muharram, langsung sahabat ngenang, "Ya Rasulullah, jelo ini Asyura ini hari besar dengan Yahudi Nasrani." Kan je pelinggih de ngenang, "Yukhaliful Yahud wa Nasor," dan berbeda cara ibadah de maraq cara Yahudi Nasrani. Ngenang nyebut ya. Apa yang Nabi terus? Langsung Nabi nang, "Insya Allah, lamun sade aku usia taun mudi siq Allah," ngenang nyebut ya, "gin ku puasa mulai tanggal 9." Tanggal 9, tanggal 10, akendaq ne pada maraq Yahudi Nasrani. Laguq dia dah ngadu yukhaliful Yahud ne pada per-Islam, sok ndaq te pada maraq ya berbeda mah, nah, ngono deh. Laguq lamun kuat, ndaq berbeda. Ba lamun pada-pada kuat, araq lemah, ba kedaka siq kuat. Ini gara-gara misalnya kuat kaduna siq sopoq dengan Islam, ya lemah, yang penting berbeda, ba ndaq ke dengan. Ya. Ini, sehingga Nabi ngenang, ba lamun ngeno-ngeno, jemaah mun sade ku usia panjang siq Allah taun mudi, tanggal 9 ku mulai puasa. 9, 10. Laguq kan Muharram, Safar, Rabiul Awal. Pas saat Nabi ngeno sabdana, leq bulan Rabiul Awal tahun ke-11 Hijrah, Nabi ente ninggal dunia. Ndeqne mauq gawe ye siq tanggal 9 no. Laguq ulama nyebut aranne sunnah hamiyah. Apa sunnah hamiyah? Kemeleq Nabi, keinginan Nabi, laguq ndeqne bunyaq gawe ye. Ino. Mun de mele berumbuq jemaah puasa, ndaq ke Had Senen beda, ndaq araq keteranganne. Siq suruqne ite Sabtu Ahad, lamunne telu jelo, Sabtu, Ahad, Senen. Ndaq ke telu jelo lon, Ahad, Senen, Selasa, salah ya sina. Paham deh, nah? Lamun sejelo leq jelo Ahad, kena jelo Ahad no tanggal 10 bulan Muharram, an Asyura, asyratun 10. Asyura ne nyebut ya. Ya. Berarti hari ke-10. Lamun dah busi dah dua jelo puasa, jelo apa dah mulai puasa? Sabtu, Ahad. Ndaq ne Ahad Senen. Tang deh. Lamun dah mampu telu jelo, Sabtu, Ahad, kanca Senen. Ini paling tinggi wah ini. Nah, terus ini kan wah tanggal pira ini wah nah, ya. Tanggal, de, Ahad tanggal 10, 11, tanggal 12 libur ida. Mun de mele puasa malak, 13, 14, 15. Puasa apa aranne? Hari putih. Saumu ayyamil bid. Nyampe hadis Nabi, sai-sai tetep ne puasa hari putih, seolah-olah puasa selamane ngene. Ya kumbe ne telu kali de puasa, pada kenane ide puasa sebulan. Karena sekeq pahala puasa 10. Wih, ini sebulan. Berarti lamun tetep de puasa apa hari putih, seolah-olah ide puasa selamanya. Terus ide puasa, dengan nyebut ya, neng hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Laguq mudah menyebut puasa sini, leng keterangan hadis kursi, dua sadiq ne kesenengan siq Allah dengan si mbe ya. Pertama, seneng ketika araq ide ndeq seneng bebuka. Bahkan ndeq neman jamah mulu nunggu ya wah aja temen. Si kedua ni jarang ngadu ya neng tiang. Seneng ketika bertemu Tuhannya dengan sebab berpuasa. Saya bertemu Tuhan, dekat dengan Tuhan. Nah, hadis nyebutin kan. Apa nyebut ya dalam keterangan hadis no, dua ku sadiq yafrahuma ne kan, berbahasa Arab nah, dua ku sadiq dengan kesenangan ketika berpuasa, pertama senang ketika anda berbuka, si kedua senang bertemu dengan Tuhannya dengan sebab berpuasa. Karena dengan berpuasa dekat dengan Tuhan, ya penang, innallaha ma'as sabirin, sabar. Masih jam 5 sabar ya. Dekat dengan Tuhan nah. Inang di, cuma dengan raihnya engkah ne seneng bebukayan doang. Jarang ya seneng ketika bertemu dengan Tuhan disebabkan dengan sebab ia berpuasa. Saya kembali tipaq penjelasan sini bahwa kitab Taurat pun masih ia jelasang tentang hal-hal hukum syariat, ya. Laguq berat mentang kita beberapa riwayat Nabi Musa hukum syariat. Lamun ite, lamun kene kulit te, kene peralatan te siq najis mughalladah, masih bau de kadu. Araq piring de, araq degubuk de lueq kalbun. Ya, anjing-anjing lueq ya tanaq. Delatne ye ngene, bau de kadu malek, laguq ulaq ide nyertuq ye ne kan. Ulaq de bisuq ye, ya. Ne kene nende masih ulaq ide kene. De Nabi Musa riwayatne andekan, ye naraq dengan kene setumitne, tumitne, delatne siq kalbunne, ulaq nyedi ye ne, kebahaya berat ye. Ulaq ye ngene nyedi engkah dailah, bebega beratne, dengan riwayat. Syariat, salah satu syariat Nabi Musa alaihi salam. Nabi Musa, Nabi sepe termasuk araq puasene. Puase ndah deh, laguq berbeda. Ape nang, kutiba alal ladzina min qablikum. Puase ndah ya, laguq syariatne berbeda-beda. Ini yang tersebut ya dalam kitab Jawahirul Kalam no, termasuk kitab Taurat sini menjelaskan tentang hukum-hukum syariat, menyebut ya akidah-akidah sahihah, menyebut ya barang apa berita tentang lahirnya Nabi sallallahu alaihi wasallam. Leq kitab Taurat wah jelasang Nabi ente teno. Ciri-cirine. Leq kitab Injil pun masih jelasangne tentang ciri-ciri Nabi akhir zaman. Laguq apa? Pendeta-pendeta ne nyebut-nyebut ya. Dia namanya dia bercerita. Wah araq leq kitab Taurat maupun kitab Injil tentang kelahiran Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jangka munah nyebut kitab sini be, wah araq kitab, wah araq petunjuk, beraq leq akhirat ndeq naraq alasan te. Ya, ndeq naraq alasan te. Ih, kan di ibadah, ndeq araq petunjuk, ih, naraq kitab nyebut ya. Dia pernah sebut siq hadis Nabi wali kitabih, saling badaq tentang kitab-kitab Allah, termasuk kitab suci Al-Quran. Apa aran Al-Quran? Apa arti Al-Quran? Araq ye Quran, araq Al-Quran. Ya. Quran bacaan yang sempurna. Kita Quran dah, Al-Quran sesuatu siq tebaca berulang, no. Kira ngono. Laguq lamun de baca leq tamping Quran, de nang Quran, Al-Quran. Apa maksudne? Ake terus menerus te pade baca, ino kene. Ya, mun Quran nyebut ya bacaan siq sempurna. Lamun araq alif lam, Al-Quran sesuatu siq tebaca berulang-ulang. Secara bahasa laguq ne, nggih. Laguq secara istilah ulama Al-Quran ngenang wahyu Allah turunang tipaq Nabi sallallahu alaihi wasallam secara mutawatir yang nyebut ya, teawalin siq Quran surah Al-Fatihah, tetutup siq Quran surah An-Nas, lamun tebaca ya bernilai ibadah. Lamun tebaca Quran sino bernilai ibadah. Nu, ini kena Al-Quran secara istilah ulama. Nu, yang pernah munda baca, mendat kita ada tulisan Al-Quran, sebuah harapan ake terus menerus pada baca Al-Quran. Ndak hanya di Ramadan doang misalnya kan. Nggih, Ramadan memang anjuran, laguq tene di luar pun terus tebaca Al-Quran. Sudah tebaca ya, mudah-mudahan tingkat tahu artinya, pahami kan ngono. Ya, syukur naraq leq tempat-tempat no, di samping bacane tulisanne tartis ulama kan, araq terjemahan-terjemahanne ake temahami tentang kitab suci Al-Quran. Nah, simpat sine ngenang-ngenang wajib te pade tao, nyebut ya. Telu wajib te tao, ndeqne wajib te pelajarin. Lamun Al-Quran ne wajib te tao, wajib te pade pelajar. Wajib te pelajarin lamun Al-Quran, ya. Lamun si telu Zabur, Taurat, Injil, no sekedar wajib te pade tao kanggo te pelajarin sebagai perbandingan. Kanggo te pelajarin. Bahkan dengan Aljazair, si telu sine yang nyebut ya, Aljazair no lueq perubahan-perubahan. Nah, kita pun masih Lueq perobahan-perobahan, terutama tentang hukumne. Sing robah ya dengan pinter-pinter. Misalnya araq, apa, araq ayat, ya, pahamin nang hazil unsayain. Lamun leq bahasan dengan toaq ngajari te apa ngene, lamun warisan sino siq meme belembar, siq nine berson. Ngene nggih. Siq nine berson, siq meme belembar. Neng umbe beciqne, mun meme belembar wah ya. Laguq araq dengan kurang nang, ini sesuai Quran, laeq je tepat dengan itu umbene. Laeq leq mase Quran turun ngene nyebut ya, dengan meme lalo mete rezeki ngelamang, dengan nine ngolo leq bale. Mun engke jadan nine bau ngene, dengan pinter doang ya. Apa ngene? Nengke lueqan dengan nine lalo ngelamang mete rezeki, dengan meme tukang-tukang ngingon kecial. Balik kita kecial. Nah, ini. Ya, ketika ne bagi waris, masa ya tokol-tokol mauq due, ne nyebut ya. Sing ngelamang mauq sekeq, ndeq adil. Sementara, "Innallah ya'muru bil adli." Allah merintah berlaku adil. Laguq sine benar secara akal, laguq salah secara Quran. Quran tetep ngenang mislu hazil unsayain. Ya, kena ayatne muhkamat, jelas. Qat'i ayat ni tekanggo ngerobah. Allah no rahasiane wah. Ya kumbene meme no sepelembaran. Kena kumbene, belamun merariq bereh due jarine. Pereh salah satune. Kan datengane seninaqne. Mun nine bareh semamaqne jauq ie. Ya, salah satu rahasiane. Laguq dengan si pinter-pinterane, pinter aleq benar Quran sine, ya kumbene due dengan meme, nah dengan meme lalo ngelamang mete rezeki. Dengan nine ngolo-ngolo leq bale, alasan. Lamun nengke kan, lueqan dengan meme ngolo-ngolo leq bale, nine ngelamang. Masa ketika ne bagi waris, lueqan meme kan adil agame. Keliru ini. Ya, ini sekurang-kurang apa araq pemahaman te agame ondih ngente. Keliru ini. Tetep ndeqne kanggo berubah maksud Al-Quran, tetep dengan meme sino belembar, dengan nine sino berson. Ibu-ibu ndak kenang, aku parang beleqku ne meme nine pade mauq tebendaq, kente. Laguq kanggo lamun de soloh aranne. Dame ide kah pade-pade ndih yang ngene nyebut ya be soloh. Soloh sine lebih tinggi lengan faraid. Tinggian faraid. Tinggian soloh sir faraid. Ya, kedakan meme ke punya di semeton ku dame. Ya, tulisan. Kita lupa dengan nulis Quran lamun araq perjan, faktubuh, tulis ya. Ya. Karena ingetan te kurang faktubuh, apalagi masa nengke, piaqne kesempatan adun darah tulisan kalah te wah secara dunia. Kalah secara dunia wah, walaupun no benar, lamun daraq tulisanne bareh no gitaqne si hakim no, kalah wah sese ini. Apa ne perlu berpedoman leq Al-Quran. Al-Quran ngenang, "Iza tadayantum," mune lamun de nyinggaq berotang, lamun de jual beli, faktubuh, tulis ya. Araq tulisan nang nyebut ya. Nah, ini, ndeq. Jadi apa sih, jemaah sekalian, bentuk lengan kitab suci Al-Quran. No, pahara jelasangne ite faktubuh nang nyebut Al-Quran, bahkan Nabi dalam hadisne, "Wali kitabi," saling badaq tentang kitab-kitab Allah. Keyakinan te apa? Kitab Zabur sino wahyu, kitab Taurat sino wahyu, kitab Injil sino wahyu, kitab Al-Quran pun juga wahyu, datengne lekan Allah. Nggih. Nah, Al-Quran sine ie nyempurnayang kitab selapuqne. Apa nang? "Al-yauma akmaltu lakum." Leq jelo sine maksud hari Arafah. Sempurnayangne selama 23 tahun. Sempurne wah Al-Quran sine. Neleng Al-Quran surat Al-Maidah tentang ayat lah turun tipaq Nabi, "Akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum nikmati wa raditu lakumul Islam madin." Artinya apa? Sebuah kenikmatan besar karena araqne kitab suci Al-Quran sebagai pedoman te jari dengan Islam. No, nggih. Ini si kedua leng Nabi te. Si kedua li rasulih, Rasul Allah. Kedakaq naraq Al-Quran, lamun kedakaq naraq Zabur, lamun ndaraq Nabi jelasang mbe. Ya. Yang pun Nabi na annal ulama warasatul anbiya. Ulama warisan Nabi, araq Quran, araq hadis, laguq ndaraq dengan tao. Mbe ku jelasang ya. Ya. Yang penutus Rasul siq Allah, nah jelasang nah, tine hukum-hukum no, nggih. Salah satune sine misalne Nabi Nuh alaihis salam. Apa dalam Al-Quran Nabi Nuh no, "Rabbi inni da'autu qaumi lailan wa naharan wa lam yazidhum du'ai illa firara." Apa artine? Aku sino merebase no badaq kaumku bilang jelo bilang kel. Ite pire jelo te ngaji? Nggih. Sekali seminggu, apa seminggu dua kali. Tane jelo Rebo kance jelo Jum, sejam. Wah, nggih. Ite bacane lailan wa naharan. Bilang jelo, bilang malem. Imam Syafi'i, malemne sino kedune nulis, ngene, ya. Nulis, ngene belajar, ngene. Setengah malemne sino istirahat. Setengah malemne kedune ibadah. Imam Syafi'i begine. Lamun sering jaq ibadah doang. Imam Syafi'i sino kedune ngaji, kedune nulis, ngene. Sering kedune istirahat, sering kedune ibadah. Imam Syafi'i. Dengan-dengan toaq, nu dah nanti. Tiang mu cerite si tipaq telemam ban Datuq Khalil no. Ceritane tiang si almarhum almaghfurah Tuan Guru Akmal, ie pedemne jeraq ngaji. Dengan ngaji dan ketuk terus juk kitab sampai pedem sampai tindoq. Pirane jeraq pedem, papahne tindoq, no jeraq ngaji. Bayangan, dengan laeq no. Lamun ite aja, ailah, ndih, jauq kali tene, ya. Jauq itene. Ceritane lah, Datuq noh nyebut lewat tentang terus kali apa kena, enggak ada tindoq, ne jari jeraq ngaji. Dengan dateng doang. Daraq dengan-dengan terus dalam perketuan agama. Leq Sayyid Datuq Khalil. Ya, si daraq mambet sino. Ndih. Ini sebuah apa? Ini sebuah apa, kehilangan aranne, kehilangan emas, leq ite masanten engke sine, ya, kadang-kadang sekali seminggu atau seminggu dua kali, kadang-kadang ya lepong lepas nah ite, nah ite. Peranganan, ndih. Maka mun te bace wali rasul di sine, tentang Rasul Allah, araq kitab, araq jelasang. Ya, mulai lengan para nabi, jelasang hukum-hukum lengan Allah sine, mara cerite Nabi Nuh sine, "Da'autu qaumi lailan wa naharan, lam yazidhum du'ai illa firara." Laguq ape ngen jawab? "Da'autuhum litastaghfir lahum." Beru ite tengaji, ape bacaan te, beru? Bismillah, alhamdulillah, assalatu wassalam. Terus tiang bace, "Anna hadza sirati mustaqiman." Terus tiang bace hadis, "Usikum," nyebut ya, ya. Ku pesen side pade sabda Nabi, ya, lamun kuah ninggal sino sabda Nabi, "Ikuti sahabatku." Ninggal sahabatku, ikuti setelah sahabatku tabi. Ninggal ikuti setelah ino maknane sih. Ya. Alaikum bil jamaah, wajib de berpegang teguh leq paham ahli sunnah wal pesan ino. Kena bacaan. Laguq lamun Nabi Nuh, ape ngene? "Da'autu litastaghfir lahum." Istighfar jelo ya. Endengane kaumne jelo ampun. Dia mulai ngaji, "Astagfirullahaladzim. Astagfirullah." Ngendeng ampun ya Nabi Nuh. Lamun ite jaq mawal ngaji, "Alhamdulillah, wassalatu wassalam." Kan? Lamun Nabi Nuh ni mun te bace Quran, "Litastaghfir," endengane ampun jelo. Ampun betu otakne dengan masa kaum Nabi Nuh. Eh? Yang pun dalam Al-Quran nyerita, "Ja'alu asabi'ahum fi adhanihim." Apa artine? Lamun ngaji Nabi Nuh no, sumpelne telingane kaum. Ya kumbe napa nyumpel telinge? Eh? Ya kumbe nah. Ya. Akenda dengar kata-kata rajin sembahyang, rajin ngaji, bertakwa kepada Allah. Ini dia ada menang. Ini, ya. Aku menara ite nan, araq mesen ite aneh kedengaranne, kata-kata ini berarti iman. Iman ni sih. Ya, enggak, mun te baca Al-Quran, Quran anu no, "Ani'budullah." Ini dakwahnya, sembah Allah. Wattaqu, bertakwa kepada, wa ati'uh, taat. Enggak telu ini. Sembah Allah, bertakwa kepada Allah, taat kepada Allah. Kamu tiang baca ayat ini benar. Deh, sekat dakwah nung. Sekat dakwah. Kamu nara dengan luar biasa. masyarakat dakwah nandih dengan zaman Nabi Nuh. Siapa dengan lam yazidhum du'ai illa firara? Leng ulama tafsir ndeqne lebih 100 dengan dengaran dakwah Nabi Nuh alaihi salam. Cuman kena kewajiban ndaq sampeang wah. Ndaq dengar kena ndeq soh sampeang, nganggaq tugas no. Ya, nganggaq tugas no. Bahasa Al-Quran no, "Ud'u ila sabili rabbika bil hikmah wal mau'izatil hasanat wajadilhum billati hi ahsan. Inna rabbaka huwa a'lamu biman dhalla an sabilih wa huwa a'lamu bil muhtadin." Kebadaq wah ya. Neneq no iwah si mirin denger si ndeq. Nah bahasane. Neneq no iwah inna rabbaka huwa a'lamu biman dhalla an sabilih wa huwa a'lamu bil muhtadin. Kan penda ini nyampeang. Ya, nyampeang hukum-hukum Allah. No Allah nentuang ya, sai si mau petunjuk, bareng sai si ndeq nemu petunjuk. Kah wah araq kitab araq, ya. Rasul araq apa ngenderaq? Apa ngenteraq? Dalam pada aku, yuh, dengan Nabi Adam. Ndaraq petunjuk, araq kitab Zabur, Taurat, araq Quran. Ini angka sebuah apa? Sebuah peringatan kelengkapan sadeqne tenikmat siq Allah. Di diriq te sadeqne akal, sadeqne ate. Di luar diriq te araq para nabi rasul, araq juru dakwah. Ninggal para nabi rasul, araq peninggalan warisan tersebut dengan punya ilmu, tersebut tiaran al ulama. Annal ulama warasatul anbiya. Nah, si keempat, nah, Nabi nang wali a'immatil muslimina wa ammatihim. Saling bada tentang imam. Kira-kira imam mujtahid na, kita ikuti araq, pertama arane Imam Hana, si kedua urutannya julu. Deh, Imam Hana, kedua Imam Malik, si ketelu Imam Syafi'i, si keempat Hambali. Ya kumbe empat, lueq sebenarnya tujuan embit empat ne ake ndaq tekeliru. Ya, tekeliru. Deh. Lalu debit sikit-sikit yang pernah mun dua bit talfik ngaran ini. Ya, talfik. Enara begatuan kanggo kita ngaji tipa 45 bau lamun de mele no ilmu. De tao lagu. Lagu lamun de mele mantep pengamalan kurang, kurang anu ante, ne bagusan sikit dengar ngena. Akhirnya de keliru. Mun de dengar bareh. Kan ne kanggo, ne kanggo, ne de kanggo simbe ne. Eh? Lagu lamun de mele no luas ilmu, tidak ngumbe-ngumbe. Imam Maliki sino, tabi ino 300 tan ngaji, 300 banyak. Tabi gurune, ya. Ya kumbe ake teno luas Islam. Luasnya ajaran agama. Lagu lamun te mele mantep sikit-sikit dah dengan ih, kayu te bekunut, yen ndeq, bingung jadi kan. Ini bagus, ya bagus, nah bingung ya ida. Iya baca bismillah te ndeq, nah ini jadi masalah. Pokoknya nanti wah ya si kunut, si baca bismillah, ini ite menyebut aran mazhab Syafi'i. Yang pun Nabi ngenang kepada sareng badaq tentang imam-imam. Pertama Imam Hanafi. Piran lahir Imam Hanafi sino? Pada tahun ke-80 lahir, 40, 4, 80. Dia ninggal dunia tahun 150. Dia ninggal Imam Hanafi, dia lahir Imam Syafi'i. Ya, ninggal Hanafi, dia lahir Imam Syafi'i. Syafi'i. Siaran Imam Hanafi Nu'man. Siarannya Nu'man. Aran Imam Hanafi. Gurune Imam Hanafi sino sahabat Umar bin Khattab guru. Ali bin Abi Thalib gurune. Abdullah bin Mas'ud, Abdullah bin Abbas ini gurune. Kan tabi ya, ndeq nemu bedait kanca Nabi, lagu bedait kanca sahabat. Mau ia beguru leq Umar bin Khattab, yaitu Imam Hanafi. Apa nasihatne tipaq muridne ketika dengar azan, segera. Kan? Mudah dengar dengan ngebang, segera penuhi panggilan azan. Ini pesan Imam Hanafi tipaq muridne. Ya. Bagus atau ndeq ini? Sangat bagus. Ikuti ndak akan pendapat Hanafi. Bahkan di mana azan segera, pernah Quran nang apa nyebut, "Idza nudiya lis-shalat min yaumil jum'at fas'au ila dzikrillah." Segera. Wazarul bai', tinggalang pegawean-pegawean, kan bagus. Deh, pesan dengan Imam Hanafi. Si keduane pesanne sine, dendeq bangun rumah dekat pemimpin-pemimpin. Eh? Mun de bangun rumah, dembe girangan de. Lamun dengan pengusaha strategis. Laguq lamun menurut Imam Nawawi, mun te mele bangun bale sine, leq dekat balen dengan soleh-soleh, si bagus. Eh? Kita dengan ke bangun bale, ni si strategis, ya. Ya. Jadi, dengan siapa pendapat ini? Dengan si bagian-bagian apa sine? Dagang dia. Laguq Nawawi, de bangun bale leq dengan si soleh. Anggap pacu kan, pacu ngaji, pacu sembahyang. Ya, mun araq dengan girang-girang bejudi tu, ndaq kena bangun bale tu, no. Atau dengan botoh, ndaq kena bangun bale tu, no. Atau araq diskotik-diskotik, ndaq kena bangun bale tu, no. Cawaq ini ya. Aku berusaha, lamun leq dekat masjid, hati-hati, ndah mas bagus, you know kan. Kan dia bagusnya, hayya 'alas shalah, dia detek, ailah, pegang berat. Eh? Bareng dah, dekat masjid, ampe de bangun kandang-kandang, sampi apa, bareh pas musim panas, angin, usuk, tiba-tiba, ailah, bedosa doang. Perhatiin lah siapa masjid itu, eh? Nah, jadi harus, dia pun, lamun Imam Hanafi, jangan nang no muridne, kelagu dalam kitabne, suruqne ndaq bangun bale dekat mimpin yang nyebut ya. Dia, apa nah nyebut ya, jaga rahasia tetangga. Jaga rahasia tetangga. Bajune nyeritang aib tetangga, ai, ada bajune. Tapi kadang-kadang mana tahu itu dengan ngene nyebut ya, lebihan, ya bahaya. Jaga rahasia tetangga. Nah, karena si paling nao ite tetanggante. Yang pun Nabi ngenang, mun de mele nao dengan sino bagus, ketuanin tetanggane. Tetangga ketuanin. Nah, ndih. Makanya mun araq rahasia, teguq sinti ya. Ngetang hadisne sai-sai buka rahasia baturne, Allah buka rahasia. Bukane rahasiane si Allah. Ya, mun te betetangge kurang-kurang kecik, bemaklumin, ndaq ne pesang sebarang, ndaq ne kan. Di diri. No, ini pesan dengan Imam Hanafi. Apa nak nyebut ya? Ndaq berlebih-lebihan tentang kehidupan dunia. Ndaq berlebih-lebihan. Ya, ngetang gati lebih harta segalane eraq ketuanin si Allah. Al halalu hisabun wal haramu iqabun. Halalne ino teperiksa si Allah. Lamun haram itu lamun periksa ya langsung siksa. Halalne sino ino tehisab. Maka pesan dengan Imam Hanafi, apa nak nyebut ya, ndaq berlebih-lebihan tentang kehidupan dunia. Laguq ndaq ketinggalan dunia no, ndaq. Ndih, kemegahanne tinggalan dunia no, paling Al-Quran. Fa idza qudiyatis shalah fantasyiru fil ardi. Lamun duah selesai sembahyang ke pada ngelamaq. Wabtaghi fima atakallahu daral akhirah. Silahkan pada ngaji sembahyang. La tansa nasibaka minad dunya. Laguq ndaq ke lupa bagian dari dunia. Nah, dengan Al-Quran. Dan dia, laguq si balan itu no, tentang kemegahan-kemegahan dunia, duniawi. Ini mudah-mudahan sekalian teh cukup ada dua nah, Hanafi kance Syafi'i. Syafi'i sino. Si aran Syafi'i. Lupa ya. Eh? Imam si aran, eh? Imam te memang laguq si aran, eh? Muhammad. Lamun Hanafi aranne Nu'man. Lamun Syafi'i aranne Muhammad. Papuqne aran Syafi'i. Mudah-mudahan di selapuq te insyaallah si hadirin selapuq te bermazhab Syafi'i, ya. Angkan mun de semazhab Syafi'i, uduq de cara Syafi'i, sembahyang de pun juga cara Syafi'i. Ndaq uduq de Syafi'i, sembahyang ne cara lain mah, tak kena dengan. Selapuqne mazhab Syafi'i. Ya, kumbe ne nah perlu pete mazhab Syafi'i sine harus te pade nuntut, pokok kitab-kitab syarah ne mayoritas ada si bacaan ite sine adalah bermazhab Syafi'i. Nah, ini jemaah sekalian, keempatne sebutne si Nabi nasihat. Nah, deh, tentang Allah, tentang kitab Allah, tentang Rasul Allah, bareng tentang imam-imam dengan Islam no, ya. Ulangin, pire kitab Allah wajib tetaoqne? Nambe ya, Zabur, Taurat, Injil. Pire Rasul wajib tetaoq? Pire rena? Nabi Rasul siapa dah araq selah? Ulangan Nabi Adam sampai Nabi sallallahu alaihi wasallam. Deh, pire imam si wajib ikuti? No araq empat. Kan di kitab Aswaja empat sini. Boleh ke Hanafi, Maliki, Syafi'i, kance Hambali. Kalau lagu wah jam, deh, sebenarnya wah lengan tiang bareh, saq naraq lengan jemaah mun araq, mun ndaraq ba kahite pengajian, bareng ngetung umam-umam. Araq, ya. Setiap tahun kemudian akan dulu waktu. Setelah baca Asyura niki, tetap kita mulai yang setiap tahun, bulan, di Sabtu. Pertanyaannya apa? Buat aturan niki kan sebulan Sabtu setiap tahun gitu. Mauliang dia jelo Sabtu. Puasa apa arane? Hah? Puasa Asyura muliang dia leq. Setiap taun de muliang puasa jelo Sabtu. Puasa apa ne? Ah, bisa pendengar baru dengerang deh. Puasa Asyura. Asyura no tanggal 10 bulan Muharram. Piran tanggal 10? Nah, nengka tanggal piran nengka? Tebin Jumat tanggal 1 kan? Jumat, Sabtu, Ahad, Senin, Selasa, Rebu. Rebu sine tanggal 6 wah. Kemis, Jumat, Sabtu, Ahad. Berarti taoq de jemaq puasa Asyura leq jelo Ahad. Deh, dengan deh. Nah, leq ulama, kan, lamun de gawe ie araq sekeq, taun sine berarti de puase leq jelo Ahad. Lamun de mele gawe ie due jelo, muliang puasene dengan Sabtu Ahad. Dendeq de muliang ie Ahad Senin. Nah, kan, harusne Sabtu Ahad. Nah, lamun de puase jemaq telu jelo, berarti Sabtu, Ahad, Senin. No, kene deh. Nante baruq bilang taun temulang Asyura terus Sabtu, ba. Ine kene mun tesebut aran sembahyang, bedoe sebab. Pirane tanggal Asyura, beino tetep puase. Kebetulan taun sine, mun teitung ie secare komariah, jatuh tanggal 10 Muharram leq jelo Ahad. Boleh jadi taun mudi ndeqne Ahad, tergantung jemaq. Ie ne jatuh leq jelo Jumat tanggal 10, berarti jelo Jumat tetep puase Asyura. Nah, kene ndeq. Nah, ine, berarti taun sine, karena itung-itungan te kan wah tetepan tanggal 1 leq jelo Jumat 1 Muharram, no. Berarti mun te puase sejelo, jemaq leq Ahad Asyura, no. Nah, lamun de puase jelo, due jelo, mulai lengan Sabtu Ahad. Lamun telu jelo, Sabtu, Ahad, Senin. Ya. Lamun te puase Sabtu Ahad, no, ie kene sunnah hamiyah. Ya, ndeq nemu gawe ie siq Nabi tanggal 9 no, ngono kan? Engkah ne mele, engkah ne ngenoq side sahabat, ih, kan side ngajari te ndaq tepade kance dengan Yahudi. Ine jelo Asyura ne hari besar dengan Yahudi Nasrani, kan? Langsung Nabi ngenang, "Insyaallah, lamun sade umur panjang setaun mudi, gen ku puase mulai lengan tanggal 9." Tanggal 9 Muharram, 10 Muharram. Laguq kan ndeqne sampe taun mudi ninggal Nabi ente. Leq bulan Rabiul Awal ne ninggal. Nah, ulama ngaranne aran sunnah hamiyah. Kemeleq Nabi, keinginan Nabi, laguq ndeq nemu gawe ie siq Nabi. Noh, kene, nggih. Baruq kenante nang setiap Sabtu tepuase. Berarti baruq pendengaranne kurang jelas berarti kan. Mungkin Mungkin tiang nyampeang terlalu cepat sehingga salah penangkepanne, Bro, ya. Nah, maksudne mun de puase Sabtu Ahad, nah, due jelo, nggih. Nah, lamun sejelo jemaqne berarti jelo ape? Mun de puase Asyura berarti jelo ape de puase? Meski leq jelo Ahad. Wah. Lamun de berhajat due jelo, Sabtu, Ahad. Lamun de berhajat telu jelo, Sabtu, Ahad, Senin. No, kan. Deh. Ya. Ya. Hai. Jari wajib tetaoq, mun tenang wajib no, secara usul, ndeqne kanggo ndeq, kan. Lamun secara fikih, perdu ngene, mun tegaweq berpahala, lamun ndeq tegaweq, bedose ite, berarti udah tetaoq salah ite. Harus tetaoq ya. Nggih. Ibarat ite Zabur, Taurat, kan taoq-taoq ya. Ya, coba sekali. Pire kitab wajib tetaoq araq embe ya. Zabur, Taurat, Injil, masa sewah ya. Nah, ya. Nah, si telu sekedar wajib tetaoq, ndeqne wajib tepelajari. Zabur, Taurat, kance Injil. Lamun sekene Quran wajib tetaoq, wajib tepelajari. Quran sine, karena Quran sine pedoman pertama umat Islam. No, kan deh. Kan jari taoq tu jari wah, no, kan. Nah, jadi karangan Quran itu terus doang pelajari. Si kedua, bukan Quran terakhir. Karena toq ne turun Quran leq Nabi Muhammad. Nabi Muhammad nabi terakhir. Eno kan? Yang pernah kan walaupun terakhir, tapi ya penyempurna selapuq kitab. Selapuq kitab tau Zabur, Taurat, Injil, selapuq ajaranne kumpul leq kitab suci Al-Quran. Ya kumpul terakhir karena kan Quran turun tipaq Nabi. Ya, Nabi itu sementara Nabi Muhammad, Nabi penutup. Lah Nabi ba'dah, ndeq araq Nabi setelah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yang pernah terakhir Al-Quran. Karena kena terakhir, laguq ya paling sempurna. Nah, yaitu kitab suci Al-Quran. Ya, nembe. Ya. Tentang jamaah kance imam, nggih. Setiap te berjemaah, pasti araq imam, araq makmum. Ndak mungkin te berjemaah ndak araq imam dah. Nah, pasti no kan, yang pernah ada jamaah. Disebutne si hadis, salatul jamaah. Itu kayune. Salatul jamaah khairun min salatil fardhi. Ndeq araq nang salat imamun. De salat imam bahaskan ndaraq. Salat jamaah. Maksudne mun dengan jamaah, wah tame ite berimem wah. Laguq lamun dia nyebut wah jemaah, wah ite awak ta tente, batin ya kebatin, batin arane sini. Mendengar secara hakikat, wah berjemaah, wah ite kata mesa-mesa berjemaah. Berjemaahne awakte, atente, nyawante. Aku maksudnya jawaban nang atente, awakte, nyawante sino, ino jawaban dengan belajar batin. Ndeqne zahir, zahir sino ba pire lueq te 10, 10, wah ino wah jemaah. Minimal dua, ya. Ite makmum kance imam. Karena kumbe nampe tengenang makmuman, karena ite berjemaah, karena ite turut. Yang tengenang makmuman, tetep berjemaah arane. Nah, ino kena, nah, ndih. Jadi, tenen dah ampun tengenang araq istilah jamaah makmum, bat. Be batne nini ide wah de besoal kance imam de. De wah nenganu imam de, de berjemaah istilahne tu, nah. De berjemaah tene laguq berat ya, be beratne de bareng takbir, de bareng ruku. Nah, kalau meni imam nu jane, de mudian sekeciq kance imam de. Baru ampun Allahu Akbar. Yang pun ruku nyebut de. Ndih. Dia perlu nyebut apa mubahasan iktifa arane. Mana iktifa ne sekeq ne sebut tono wah ya. Setiap ne nyebut berjamaah, berarti tono berimam sino. De dua wah berjamaah wah arane. Semakin lueq berarti semakin lueq jemaah no. Karena ite berjemaah lemurin sope imam te yang tengenang usalli farda zuhri arba'a rakatin makmuman. Karena ite lemurin imam. Mun de mesa-mesa tu be kena makmuman. Berarti araq julun te sekeq, kena ite jari makmum, yang tengenang makmuman. Araq de julun te. Laguq bareng ite kance ya. Bareng ini besara berjamaah. Karena araq de julun te sekeq ngumandu ite araq imam. Setiap dem berjamaah pasti araq imam nah, pasti makmum nah. Yang pernah kumbe nang persebut nang berjamaah pahalane be. No kena araq hadis. Ini araq nang imam de berimam pahalane 27 derajat. Hanya de berjamaah nyebut ya, salatul jamaah khairun min salatil fardhi bi sab'in wa isrina darajatan. De sembahyang mesa-mesa tanpa imam berjamaah, ngene nyebut ya, pahalane sino kasekeq lamun de berjamaah 27 derajat nyebut. Dek. Ya, ino kira-kira anu ana. Mun bahasa anu kaedah iktifa, sekeq ne sebut cukup bah. Jemaah tono wah imam no. Nah, laguq pada bahasa berak kena keliru, mun dengan awak atine berarti jawaban batin hakikat, kebatinan. Yang penendang hakikat berimam berjemaah aku. Kan mesa-mesa jaraq awak te atinte wah berjemaah. Tanang nanti. Laguq bat kan itu kehidupan ya. Ide girang sembahyang jemaah, wah ide ndeq demen le imam de kan susah ini. Nah, tetep de berjemaah, dan istilahne berjemaah ngarane ulama fikih. Nah, deh. Nah, mudah-mudahan laguq ndaq ke, ndaq jadi permasalahan, nah, deh. Tapi ya bagus, ampun berbeda, berarti main itu pikiran ini. Ya ada pro kontra biasanya wah mikir ya, ih, meneng ngono, pula berimam ngono ben salah ya dah. Nah, ya. Karena ide berjamaah, wah ide berimam, yang pun ngenang makmuman nyata yang di, karena araq diri terjulun te, karena imam te apa tanah makmuman. Berarti aku le mudin imam ne ngete kan, anak imam le julun te tau. Nah, deh. Ya. Ya. Sehingga di saat kita membaca takbir atau kita mulai Allahu Akbar, langsung kita baca Fatihah, itulah bismillah, itu kerukunan. Langsung membaca takbiran, pro kontra masih film di kaum ada bahasa ini, kontra dengan tapi dia ada tatkala takbir, Allahu Akbar, kita membaca bismillah, kita bilang, "A'udzubillahi minasyaitonir rajim," membaca Fatihah. Kalau di saat kita takbir, Allahu Akbar, kita membaca ta'awuz, a'udzubillah, tinggalkan Fatihah, lalu kita baca. Masih ditulis aula, membaca, setelah membaca bismillah, tatkala kita Ya. Ya, pertama, nggih. Jari leq keterangan hadis, Nabi takbir langsung ie ngenang wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal ard. Langsung ie kena bareh wah leq Fatihah no bismillah ite leq mazhab Syafi'i. Benar, lamun te baca kabirang, nyebut ini ya, lamun te baca auzubillah, ndaq naraq kabirang ngelalangin ie. Karena iza, nyebut iza quri'al Qur'an fasta'idz billah. Lamun te baca Quran, ndaq lupa baca auzubillah. Berarti lamun te auzubillah, ndaq naraq ngelalangin ie. Kabirangne ndeqne Quran. Ya, langsung baca Fatihah. Fatihah ini Quran. Iza quri'al Qur'an fasta'idz billah. Lamun te baca Quran, ndaq lupa baca auzubillah. Berarti lamun Allah, auzubillah, kun kabirang bacaan te, kabirang ini Quran. Langsung te baca Fatihah ni sino. Karena Fatihah ni Quran. No kena ni. Kalau mun te selengin ni, ih, kan te baca ni tu keliruan. Berarti mun te baca auzubillah, tinggalang kabirang, langsung baca Fatihah no. Karena araq auzubillah. Iza quri'al Qur'an fasta'idz billah, lamun te baca pun ndaq lupa auzubillah. Berarti mun te auzubillah, leq mudine pasti Quran. Nene lah, karena mun te kabirang no kan ini Quran sino kan. Nah, jadi lamun te baca wajah ini Quran, langsung baca Fatihah. Nah, deh. Aku lamun te baca keterangan dengan hadis, selapuq hadis no, nah, Allah, Nabi takbir langsung ie baca iftitah. Nah, baca bismillah, langsung ie baca Allahumma ba'id baini, Allahumma Jibril, ya, bahkan kabirang nyebut ya, ndeq naraq sebutne ngenang bismillah. Karena bareh tanya di bacaan apa aranne Fatihah no araq bismillah. Nah, ndeq benar, Bro. Lamun baca auzubillah, ndaq baca kabirang. Karena ini baca auzubillah no langsung bacaan Al-Quran setelahnya. Ndaq selengin siq bacaan lain. No kena, nah, deh. Nah. Selesai kan deh. Ih, masih. Sikit. Ya. Mau kena? Ya, ya penting te bedoe ilmu, alhamdulillah, nggih. Ida mazhab Syafi'i bekunut. Berimem ida leq mazhab Hanafi, alhamdulillah, bekunut. Ite kunut sine ab'adus sholat. Ab'ad, ya, ab'ad sembahyang, lamun tinggal sahwi. Deh, harus sahwi. Apa ti ab'ad? Setengah lengan perdu. Ine toq kelebihan Imam Syafi'i, ndeq ne tinggalang ya. Si keduane, ndeq ne tekang ya tipaq rukun sembahyang. Ndeq naraq kunutne rukun sembahyang daraq. Tekangne ya hanya ab'ad. Ya, setengah lengan perdu. Karena araq hadisne sino lengan Sa'id bin Asja' ne, Asja' ne ngenang muhdas. Karena mamin, "Hei mami, ka ida sembahyang bareng Nabi Abu Bakar Umar, kunut ke ngene?" Jawabne ngenang muhdas. "Hei anakku, ndaq miaq-miaq." Nah, laguq Anas bin Malik ngenang, "Amma fi subhi," le subuh, Nabi ente sino ndeq nuah, ndeq bekunut sampai meninggal dunia. Maka Imam Syafi'i ab'ad. Ndeq ne bekunut, bareng ndeq ne tinggalang ya sino. Laguq ndeq ne ngena rukun sembahyang kunut sino. Hanya ab'ad. Benar carane. Jadi, lamun leq Mekah ndeq ne bekunut, kunut kontak sida. Rabbighfirli, Rabb jari. Ya, terus kontak. Biasa dengan Mekah sami Allah, belo ya kan, sade ne te kesempatan berkunut. Araq kunut ya. Laguq lamun ndeq naraq anu ande sino ba mentelah semendaq sondaq de ketinggalan dua rukun fi'li. Karena berat tuh. Apa kunut sih masih ndak ab'ad, dia mun dia kunut berarti ulaq dia ganti si sahwi ngene nyebut ya. Lamun hay'at dia diulaq. Laguq lamun dia tinggal rukun je batal, dia dah batal sembahyang dah. Lamun dia, laguq lamun rukun mun dia tinggalang ya kan batal ya. Lamun ab'adnya ganti si sahwi. Laguq dia pinter, mun dia bilang sekejap baru dia kunut, misalnya kunut pendek di sini. Ndak, ndak kunut belo bareh, mana kunut memang apa, berdoa panjang pada waktu boteng sembahyang. Ino makna dengan kunut, ya. Laguq lamun araq imam lain batu pete si bekunut, mana kena ada keliru, ndeq. Nah, ada keliru. Nah, si kedua beru jawaban anda beru ketika ada apa nih beru pertanyaannya? Si kedua nih. Lamun dah baca Quran kan surah sina luwehne 114 surah, ya. Ini sesuai si standar dengan mazhab Utsmani, makruh ya ngene nyebut ya, lamun ndeq ne berurutan. Kadun te misalnya rakaat pertama Quran surah ke, kadun te misalnya ke-98 misal ya. Rakaat kedua kadun te Quran surah ke-90, makruhannya. Berarti harus mun te ngadu Quran surah ke-90, 92, 93, sampai ne terakhir 114 surah. Ndak ne mundur, makruh, ndeq sona. Nah, ndeq makruh kan mun te kita pekih, bacaan surah no kan ndeq ne termasuk rukun, ndeq ne termasuk ab'ad, hanya sunat hay'at. Laguq secara aturan sino makruh ya sino ketika ndeq ne berurutan bacaan surah kita baca di dalam bacaan sembahyang. Ya. Coba le puasa misalnya kan, mun te tarawih ya, biasanya Al-Ha terus 10 kan berurutannya. Nah, ketika misalnya le balik ayat nyebut ya, dia juluan apa arana Inna Anzalna bareng Al-Ha, kan Inna Anzalna julu ampa Al-Ha terus berurutan. Demikian juga witir, Al-Ikhlas, Al-Falaq, An-Nas berurutan ya sina. Memang hukumnya makruh, ndeq ne sampai hukum haram ya. Imam de makruh yang baca dan nanggung itu. Ndeq, beda betul ndeq. Nah, hukum pekih nah. Ya. Ini penting dia berdua ilmu, akhir tetap simbe, karena cara anda nak ndeq. Ndak ada tinggalan apa. Ya. Ya. Ndeq. Ya. Laguq lamun dah anu ndak kentara lalu dah kan kena anu bareh diskusiang ya bagus ya. Kan dengan sudah baca. Ndeq. Kalau gua jam dua nah ya, ayo dah. Wah, santer jam nah. Ndeq. Kurang tengumang ndeq, kayak itu juga tambahannya. Nah, sindeq mante akhirin dan sampeang juga beberapa pengumuman. Pertama, tentang santri-santriawati, si baru-baru santri perhatian, di si daftar ulang, deh. Lah daftar ulang dengan tanggal sekian ke tanggal 2 Juli wah sampai tanggal 5 ya, si wah berdaftar bija jari papuq jari keluarga daftar ulang malek ya kena real ya. Si kedua untuk santri lama nun dateng le jelo Selasa tanggal 8 Juli ne dateng santri lama. Santri baru leq jelo Rebo, ya mulai dengan jelaq zuhur ne dateng deh, tanggal 9 Juli. Neh, deh, jadi apa arana ke, nah, kumbekne santri lama bejuru, ake naraq sahabat, ne misalkan araq kenakan Aisyah si baru-baru no. Nah, deh. Terus si kedua tentang naraq berhajat haji, silahkan deh. Udah berdaftar haji misalnya, silahkan daftar tanah dengan apa pondok deh. Atau umroh, nah umroh Rabiul Awal ke bulan Muharram, Safar, Rabiul Awal. Fasilitasin sinuga berhajat haji, guna berdaftar dengan pondok masih haji ya reguler. Laguq lamun haji khusus ditebani deh, hanya reguler sing ngaji suwe-suwe no. Nah, lamun ngaji khusus ditebani karena berat biayanya bagas susah deh. Ya, si pasti-pastilah reguler ya. Si ada berhajat umroh ya silahkan Rabiul Awal. Selanjutnya pengajian, jadwal pengajian ya, apa amal wakaf gitu yang sampeang. Si rubin pengurus pengajian Gapok Lauq tambah sejuta, pengurus pengajian Dasalian 8.500.000, pengurus pengajian Dasanyur sejuta satus, pengurus pengajian Anjani Barat 9 juta, baru ini pengurus pengajian Tibu Tangkoh 650 tambahan deh. Ini di si rubin bareng sinengka. Pribadi-pribadi si rubin, rebo rubin, mudi nyetor de bawaq. Amaq Rozi bagi nyake sejuta, Yah Syafaat, Amaq Syafaat Yah. Yah aran gerang ngaji ndih. Yah nu 500, Ina Hudri dasan bagi sejuta, Ina Rehan Apitaik 500, Ina Rosniah dasan bagi, dasan bagi kene ya. Dasan bagi 250, Uliani Anjani Barat 250. Haji Hamdi apa, Sukadara. Haji Hamdi Sukadara sejuta, Ina Srin Tibu Tangkok 500, Ina Uswan 450 Tibu Tangkok, Amarida Tibu Tangkok 300, Ina Ida Tibu Tangkok 250, Ina Ris ya, 250 Tibu Tangkok, Sairah Tibu Tangkok 250, Amaq Ina, Ina Tibu Tangkok 250. Nggih. Bareng-baru lengan bagi manis ini, biar tulisan. Ah, tulisan bagi manis. Amalina dan istri dan, oh ya, keluarganya sejuta, nggih, bagi manis. Nah, ini wakaf-wakaf si, ya. Nah, jadi rubin komplain apa arane bagi manis, baik beda. Pas sugulang teh, 10 lengan ketuane, sugulang ya bareh tetep ngumang kan, nah, kendak ne, kena kosong. Kebit ndih. Nah, kebit kena keruan lengan sesuai hasil musyawarah kan, pengurus muslimat maja kena keruan. Walaupun cuma sopoq teh ya, tetep bagi manis, wah, tengeros kenca mapus, wah, ndih. Agak kendak ne bareh, beru memangnya ya berapuk ini ternyata bagi manis darat sementara, wah, kendak ne. Ndih, engke tesade ya, sudah jalan. Nah, mungkin ini, nah, pengumuman tempat pengajian teh minggu sini sing ngelapor, insyaallah bareh ya, bareh leq, apa namanya, leq bagi manis, ya, sambil araq acara anak-anak wah ya badal haji rubin deh. Karena sekeq ndeqman bait anak badal haji. Nah, ini jadi bagi manis, leq jelo Jumat sore, leq Pungkang, laporan Sabtu, Anjani Timuq, leq jelo Ahad, leq Bongkot Ai Lisung. Nah, jelo Senen ini mule Pondong Daya, laguq dateng Pondong Lauq, ndak mungkin dua-duane kan. Harus sekeq tene. Masa jelo Senen Pondong Daya, jelo Selasa Pondong Lauq, masa sio seminggu kali ndih. Nah, sekeq mumbi jarak kenal lalang. Nah, berarti tebit leq jelo Selasa. Ya, Pondong Daya no, ya, jelo Senen. Memang ndih, jelo Senen toq, nah, ya, mudian ya. Senen mudian ndih. Jadi si jemaah sini telalang sejelo Senen sini berarti leq jelo Selasa terbaik. Atau bu musyawarah mbe ya. Senen ke? Dia Pondong Lauq. Dia Pondong Lauq nah. Ndak ada Pondong Lauq. Simbe bejuru deh. Deh. Oke, ya Pondong Daya mudah ndih. Pondong Lauq bejuru agak ya. Ah, enggak ada pengumuman deh. Nah, jadi ini toq pengajian te minggu sini. Alhamdulillah rubin leq bawaq Gapuk Daya muslimat Fatayat. Nah, due hadir. Nah, mudah-mudahan tetep hadir deh. Nah, insyaallah Jumat tu memalek di tempat si gen dateng insyaallah. Nangkah ini ruangan jemaah sekalian, pengajian apa pengumuman siq tiang sampeang, mudah-mudahan bermanfaat. Selanjutnya, akhirin pada biasa. Eh? Eh? Muslimat. Muslimat. Ndeq muslimat atau ndeq? Muslimat. Oh, kena. Ha, kan deh. Kan kita nengke muslimat. Nah, sakit dah salian, nah. Deh. Nah, insyaallah nengke mbe pengurusnya, nah, nengke bejangot pada salian. Deh. Nah, jadi. Ke wah terakhir, luar biasa. Pertama tu bareng-bareng hadiah pahala Fatihah tipaq selapuq gurunte saq wah ngajari te, mudah-mudahan jari inget dari gurunte selapuqan. Al-Fatihah. Si kedua, tipaq tokoh agama, tokoh masyarakat, termasuk Najib Daud, bareng seluruh pengurus pengajian te saq wah ninggal dunia. Muslimat patah ayat 11 menang dunia, mudah-mudahan amal ibadah di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Al-Fatihah. Teniatang pahala Fatihah tipaq keluarga ente suah nyenggalne siq niatang tele amal atau wakaf, baik di pondok te maupun tempat-tempat lain, ya, niatang de pada beramal atau berwakaf, ya, mudah-mudahan segala amal ibadah di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala termasuk wakaf amal. Bareng-bareng hadirin selapuq bacaan pahala. Al-Fatihah. Kurang lebihnya siq tiang sampeang, tiang mohon maaf. Tiang akhirin, subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Hadanallahu wa iyyakum ila sabilil mannan, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.